Ebona na duko I no rejo no mo me na zige na gon. Me no obiwa MC Happiness. Asi okwoba I mo ababe. Eruda ye o sanupo kefa oba no powunu ne powa o. Obi odo de no emwete. Upo sisi no ka gbo konyo re. Obi odo na ya dun me ma no vie. Ata to we ne gbo voto yi. Obi no tota yu polo de aba obi maneto. Obi no yin tete no buge soma. Obi o giso voto. Obi eweka. Obi oba Ovorame no gbasi. Obi oba ere diawa. Oba no re do diawa de do. Omo no ba ewa ewo gidi gan nupo keva. Oba wa no gedo. Oba wa ne ogi kolele. Wato ugbevie oba wa ne baba. Ebi ekenagbe. Oro ri tendo we oge ajebo na enemi maunu goge dole bo yikeka. I am using this medium to beg or to please those our Edo brothers and sisters. Isetiveti wa going ni yunupa misika ni sotegwa ni social media. Stop committing atrocities. Erunda oro ri tendo we kotogate akemi otonugboka. Okero ubodoro e banke miedo umeko bane doja wenidan. Erunda edikala e amikala subanu mianu uwanu e anami ame noko. Omonoba ewa ogidi gan la to be ise